Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Kanizar Chan, pada kali ini mendokumentasikan tentang proses pembuatan batu lado yang ada di Nagari Pauh Limo, Kecamatan Pauh, Padang Luar Kota. Batu lado adalah sebuah bentuk sistem teknologi tradisional dan menjadi budaya dan kearifan lokal pada masyarakat Pauh. Silakan saksikan video berikut ini. Syarat mambuek batu lado ko, Pak, yo, yang partamo, paek harus tajam. Batunyo harus lunak ditokok, ndak malanja paek ko doh, Pak. Itu caronyo. Yang partamo, paek harus tajam. Iko prosesnyo, paek runtiang untuk mambalah. Iko untuk panikih yang tapi marapikan namonyo. Iko namonyo batu lumpang yo, Pak, yo. Beda yang iko, ko batu lado bagiliang. Caro prosesnyo, iyo takah iko lah. Kalau mancari batunyo ditokok, lai ndak malanja. Nah, takah iko ko. Nah. Batunyo padek. Bisa dipaek dan bisa dikikih. Kalau karajo ko, Pak, turun-minurun dari niniak mamak, niniak-niniak yang dahulu, yang urang yang terdahulu, turun-minurun lah namonyo ka kami. Caro kami baraja 2 tahun harus, Pak, baru pandai, Pak. Awak baraja dulu samo kakak awak. Sudah tu taruih, jolong partamo samo mamak. Mamak dulu lah maningga, turun ka kakak, baru kakak baraja taruih-manaruih sampai kini, putuih sekolah di SMP. Baraja lah iko sampai kini, Pak. Sampai kini. Apabilo lah pandai mambuek batu lado ko, Pak, kami pun payah susah mancari karajo nan lain dibueknyo. Sebab minimalnyo urang untuk apo tu, untuk gaji, inyo dapek kini pagi, sore dapek pitihnyo sakali. Kebanyakan, Pak, di Kecamatan Pauh ko umumnyo, Pak, walaupun inyo mamatik paek, khusus urang Pauh, itu umumnyo pandai saluruhnyo, Pak. Ya. Kalau lah nyo tapacik paek, yo panokok, tu lah pandai se nyo lai mah. Nyo cik calik se dulu, beko pandai se tu. Iko nan partamo bana, yo memang dari Pauh, Pak. Turun kadang-kadang pai karajo ka Solok, ka Surian, Muaro Labuh yo, Pak, yo. Tu banyak urang tu mancaliak tu, langsuang nyo baraja sakali tu. Di sinan mambawa lah urang awak, kan? Iyo. Tapi urang Surian samo urang Solok apabilo lah pandai, Pak, batunyo beda dari Padang. Kalau lah baliak kami ka Padang tu, nyo ndak ado karajo buek batu lado do lai. Baraja buek batu lado ko sajak 91 lai. 91 sampai sakarang. Baraja umua kiro-kiro kalau lah nan baraja bana umua 12 tu lah batang aia kami tu. Samo mamak. Mairiang-iriangan mamak, dah tu kakak, sadang karajo tu dipacik lo paek mode iko kan, akhia pandai jo. Tamat SD tu lah mulai baraja tu. Sampai saat sekarang. Walaupun dapek na karajo nan lain, nan iko sampiangan juo untuk kami. Karajo sampiangan lai. Pokoknyo anak-anak awak, walaupun indak pandainyo, ya, pandai na inyo, tapi awak aja jo inyo pandai, buliah mandiri inyo.